Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Доступная среда» программалэсь улонэ пыӵамзэ Дэри ёросын но шӧдӥзы. Ёросысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын адӟисьтэмъёслы но ветлӥсьтэмъёслы выль луонлыкъёс кылдӥзы. Толсур толэзе Удмурт Кенеш кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ сӥё-дано пусъёз. Ужрадэ вань азьветлӥсьёс люкаськозы. Соос пӧлын Можга ёросысь Анатолий Комаров. Туэлы суредасьлы дэра уг тырмы ни, шуо этнофутуризмъя симпозиуме пыриськем суредасьёс. Соос туэ гужем Алнаш ёросысь Муважи гуртын ужазы. Йылпумъянъёсъя Ижкарын адӟытон усьтӥськиз. Кун служащийёслы табышсэс, ваньбурзэс возьматыны юрттонъя нимысьтыз программа уже кутэмын луоз. Со та ужын кылдылӥсь янгышъёсты палэнтыны юрттоз. Сыӵе ӵектонэз умоен лыдъяз туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв коррупциен нюръяськонъя комиссилэн кенешоназ. Катъя кун служащийёс араз поттэм табышсы, басьтэм-вузам ваньбурзы сярысь декларация сётыны кулэ. Но кызьы возьматэ улон, ӵемысь та ужын шекъёс, тырмымтэос шараясько. Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациысьтызы кун службая управленилэн кивалтӥсез Андрей Лещинский верамъя, со саклыклы ӧвӧлэн герӟаськемын. Нимысьтыз программа уже кутэмын луиз ке, сыӵе валантэмъёс уз кылдылэ ни. Удмуртиысь тӧрлыкъёс 2017-тӥ арлы коньдэтлэсь ӵектоссэ дасян бордын ужзэс азьланьто. Со сярысь ивортэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Элькунлэн коньдонъя валтӥсь ужкагазэз Кун Кенеше эскерыны сётэмын луоз 15-тӥ коньывуонозь. Та дыре элькунысь министерствоосын но ведомствоосын кенешонъёс ортчытӥсько. Отын коньдон ужпумъёсты удысъёсъя сэрттон-пертчон мынэ. Валтӥсез — табыш но кутон люкетъёсты шонер радъян, бюджетлэсь дефицитсэ вормымон карон. Азьвыл аръёсы сямен ик бадӟым саклык мерлыко удыслы, бюджетлэн 64 процентэз солы чакламын луоз. Африкан чума удмурт шаерлы арысь аре матэгес вуэ. Кышкытлыко черлэсь утиськон вылысь санитар куронъёсты чурыт быдэсъян гинэ юрттоз, пусъё элькунысь ветеринария валтӥсь управлениын. Мийым африкан чума Чувашиын ке пусъемын вал, кылем арняе чер бускель улосын, Татарстанын шараямын. Удмурт шаер понна парсьёслэн висёнзы бадӟым ыштонъёс вайыны быгатоз. Татарстанысь Нурлат ёросын шараям черлэсь утиськон понна 20 миллион манет пала уксё кошкиз ни. Шаерамы но трос парсь вордон огъетъёс. Чума вуиз ке, пудо-животэз быдтоно луоз. Нош со трос миллион манет тыр усёз элькун бюджет понна. Пӧйшурасьёс вань, соос нюлэскытӥ ветло. Тани марым каро, по лицензии тоже та кыр парсьёсты виыло уа. Соосты ведь тоже обработать каро, сое гуртазы берто, гуртын тоже парсьёс вань, вот прямой контакт луэ. А гуртын улӥсьёслы та парсьёсты но кытчы но ӧвӧл медаз лэзьылэ, возь вылэ медаз лэзьылэ, соос только марымын, гид пушкын луыны кулэ. Элькунамы азьланьтӥське ожысь ветеранъёслэсь, сӧсыръёслэсь но палкышноослэсь, озьы ик ветеранлэн семьяезлэсь улон юртъёссэс лэсьтон-тупатъян ужъёс. Тодады вайтом, Россия кивалтэт пуктэмъя квартиралы сертификатъёс басьтымтэослы улоннизэс выльдыны коньдон висъяське. 80 сюрс сётӥське ожысь ветеранъёслы но сӧсырмыса бертэмъёслы, 30 сюрс ожын быремъёслэн кузпалъёссылы. Солы элькун бюджетысь 13 миллион манет коньдон висъямын. Оглом шаерамы туннэ 101 оже ветлэмъёс лыдъясько. Ува ёросын улон интыоссэс тупатыны 11 вазиськонъёс гожтэмын. Одӥг ожысь ветеран но 10 палкышноос. Туннэ нуналлы куать коркаос выльдэмын ини, соос пӧлын Попцовъёслэн но улоннизы. 80 сюрс манет тыр быдэсак выльдӥськизы сиськон сэрегзы, ӧсъёс, вӧлдэт, укноос. Кузпалъёслы со бадӟым кузьым луиз. Угось вуоно арын тулыспал толэзе 70 ар ӵош улэмзэс пусъёзы. Нош южтолэзе кыксылы ик 92 арес тырмоз. «Доступная среда» программалэсь улонэ пыӵамзэ Дэри ёросын но ас вылазы шӧдӥзы. Алигес ёросысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын адӟисьтэмъёслы но ветлӥсьтэмъёслы выль луонлыкъёс кылдӥзы. Пыр-почгес Светлана Добряковалэн возьматоназ. Валерий Макаровлы, адӟисьтэм муртлы, Дэри ёросысь социально-реабилитационной юртын ваньмыз пусъемын. Кытчы мынэмзэ, кытчы вуэмзэ соку ик тодэ, вала. Комната отдыха. Будем песни петь. «Доступная среда» программа улонэ пыӵамен, та юртын ог ӝыны ар талэсь азьло адӟисьтэмъёслы но ветлӥсьтэмъёслы но луонлыкъёс кылдӥзы, пырон азе пандус лэсьтӥзы на. Колясочникъёс шуком ми. Вот соослы лэсьтэмын. Мынам эше Суворов Валера, со Ижевскын машиностроитель али. А вот со лэсьтэмын туж умой отын. Ну, тубатэз тубон ӧвӧл, а поручениос маръёс лэсьтэмын. Вот отын мыным но со умой синтэм муртлы. Татчы арлыдоос шутэтскыны лыкто, кинлы кулэ, процедураосы ветло ик, но ми татчы висёнъёсмес ӧвӧл, лул-сюлэммес эмъяны лыктӥм, шуо. Книге но уз тэры улэме, сыӵе мон улэмын. Вордосын быдэсми, нянькетӥ ветлӥ, дышетскемын ӧвӧл, пыртосэн улӥ, строиськи, строиськи, сэре пыртос пыртӥ. Пыртосэ кулӥ, сэре мукет азе бызим, мурт нылын-пиен улӥ, куать нылпи вордӥ но, одӥг вордысез сяна ӧвӧл. Тазьы вакчияк улон вылын ог 70-80 ар ӵоже. Татчы пӧртэм быгатонлыко арлыдоос люкасько. Конторан ужай, соку тоже милям фольклор луылӥз, ветлӥм кырӟаса. Сэре пенсиен потэм берам опять фольклоре ветлӥ. Ну так, кырӟасько каллен. Ми ведь каждый раз марым кариськом в конце заезда, каждыез марым, ма быгатэ, ало мыйысен таланты. Кин быгатэ ещё с пятого класса кырӟанъёс но, стихиосты но, всё Пушкина, Есенина, Лермонтова чисто лыдӟо татын соос. На прощальном вечере милем концерт возьмато. Татчы лыктэмъёслэн кырӟаны-вераны быгатонлыкъёссы ваньзылэн вань, нош спортэн вырыны уноезлы секытгес ини, но скандинав амалэн ветлыны ваньмыз пото. Кемалась ик ӧвӧл татысь ӧнерчи Любовь Лотова та амалъя сертификат басьтӥз. Сертификат, кудӥз сётэ луонлык дышетыны финн амалъя ветлыны бодыосын пересь адямиосты дышетыны и инвалидъёсты. Арлыдоос бадӟым сюресэз уг ортчо, но задор мылкыд люкало. Тау каромы шундылы, тау каромы музъемлы, тау каромы омырлы, тау каромы вулы, мае юком, мае юком, и асьмелы. Арлыдоос тау каро асьсэлы, соос чебересь, тазаесь, тыршисесь, мусоесь шуыса. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Кенешлэн кылдэмез дырысен 25 ар тырмонэз пусъён улсын огазеяськон вань ёзэтъёсысь азьветлӥсьёсты люканы малпа. Толсур толэзе ортчоно пумиськонэ ӧтемын удмуртлыкез азинтон бордын трос аръёс ӵоже тыршем ӧнерчиос но. Ёрос азьветлӥсьёс, кин бордысен кутскиз интыосын удмурт движение пӧзьыны, кин пӧртэм вакытъёсы калык данлыкез утён бордын ужаз. Сыӵе адямиос пӧлын Удмурт Кенешлэн Можга ёросысь ёзэтэзлэн ёзчиез Анатолий Комаров. Анатолий Комаров быдэс улонзэ Александрово школаысь нылпиосты дышетонлы сӥзиз. Али пенсие потэмын, но дораз пукыны дышымтэ ӧнерчилы ялан уж шеде. Ӵемысь школае вуылэ, дышетӥсьёсын, пиналъёсын пумиськонъёсы ӧтчало. Но элькунын Анатолий Анатольевичез тросгес удмурт азьветлӥсь луэменыз тодо. Зэмлыкез яратӥсь, кулэ дыръяз кылъёссэ уз жаля, меӵак вералоз. Чурыт, кутскем ужзэ пумозяз вуттон сямыз но дышетӥсез мерлыке вуттӥз. Можга ёросын удмурт движениез кылдытӥсьёс пӧлын Анатолий Комаров нырысетӥосыз пӧлын вал. Нош ваньмыз кутскиз 1988-тӥ арын удмурт кылъя дышетӥсьёслэн Пазял школаын пумиськонзы бордысен. Со вакыт удмурт кылъя но литература дышетӥсь самой куанер вал школаын. Тани шуом, ӟуч кылъя дышетӥсьёслы, физикаен, химиен но математикаен дышетӥсьёслы Ижевскысь нимысьтыз посылкаос лыктыло вал. А удмурт кылын даже таблицаос но, ӟучъёс шуо, морально-устаревшие уже. Со дырысен ик удмуртлык ёросын улӟиз, азинскыны ӧдъяз. Бӧрысь герӟет юнматӥзы «Дэмен», «Шунды», «Удмурт кенеш» огазеяськонъёсын. Кылдӥз одӥг вань удмурт огазеяськонъёслэсь ужзэс быдэсъясь ёзэт. Та вакыт нош соос нимаз люкиськыса ке но, ог-огзылы юрттыса ужало. Азьло аръёсы сямен ик Анатолий Комаров удмуртлык азе одӥг валтӥсь ужпум пуктэ. Удмурт элькунын удмурт адямилы удмурт луыны медаз номыр но люкеты. Мынам валамея, туннэ государственной кылэз ас интыяз государственной статусэн пуктоно. Анатолий Комаров кадь удмуртлык понна висись адямиос котькуд ёросын вань. Ӵапак соослы луыса, туннэ Удмурт кенеш но азинлыко ужа, 25 аръем юбилейзэ но пусйыны быгатэ. 8-тӥ толсуре Йӧскалык театрын малпаськом люканы вань азьветлӥсьёсмес, кудъёсыз ужало ёросъёсын но, но со дырозь котькуд ёросын но ортчыны кулэ сӥё-дано ужрадъёс ёрос ёзчиосмы понна, ёрос азьветлӥсьёсмы понна. 25 ар тырмонэз сӥё-дано пусъён дырозь трос ужрадъёс чакламын на. Матысез Башкортостан элькунын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пулэсь тусьты-пуньыос лэсьто Кизнер посёлокын улӥсь воргоронъёс. Ёросысь кибашлыослэн центразы «Азбука мужского ремесла» проект ужаны кутскиз. Ӵектослэн валтӥсь ужпумез — гуртазы мӧзмыса пукись арлыдо воргоронъёсты чеберлыко киужъёслы дышетон. Занятиос куарусён толэзьысен кутскизы. Арняяз одӥг пол радъяськись занятиосын воргоронъёс ньыль пумо киужлы дышетско. Бадьпу нерен но туен вырем сяна, пулэсь вышкыос но ведраос пӧрмыто. Проект вуоно гужемозь ужалоз. Арлыдо кибашлыосын лэсьтэм арбериосын ар ӵоже ньыль адӟытон радъяны чакламын. Чтоб соос доразы медаз пуке, маин ке но мед ужалозы, маин ке но мед дышетскозы. Вот. Соослы ветло ми доры ӝыт, художественное плетениез лозы, отчы ветло воргоронъёс. Резьба по дереву. Сэре художественная обработка бересты. Вот, милям мастеръёс дышето соосыз, соос уже тани куинь-ньыль занятие луизы ини, соослэн пуньызы но дась ини, татчы тэркыл но лэсьтӥзы ини. Кисточка но краскаос тырмыт ӧвӧл ни. Этнофутуризмез азинтӥсь художникъёс камера, фотоаппарат но ки улын кыллись арбериосты уже куто. Йыразы бугыръяськись малпанъёссэс соос таяз гужем Алнаш ёросын этнофутуристъёслэн «Кӧльыё шурма» симпозиумазы шараязы. Мар пӧрмиз, возьматӥзы Ижкарын но. Шоркарын кибашлыослэн ужъёсынызы возьматон усьтӥськиз. Там, говорит, такие места, это граница леса, великого леса, великой степи. Это, говорит, такое благодатное место вообще. Суредась Кучеран Юрий Алнаш палъёс сярысь вера. Ӵапак отын гужем этнофутуризмъя укмысэтӥез калыккуспо симпозиум ортчиз. Пӧртэм улосвылъёсысь но кунъёсысь вуэм 28 суредасьёс кык арнялы Муважи гуртэ вуылӥзы. Озьы ке но ужъёссы кӧльыё шурмалы сӥземын вал. Кылем дауре Нижнекамск ГЭСэз лэсьтыку гуртлэн ӝыныез ву улэ шедиз. Соин ик калык но кошкиз. Али со интые бервылъёс гинэ кылемын на. Нырысь валэктыны та идеяез сётӥз Анатолий Фёдорович Захаров. Со туж, вот, Кам дуре солэн кемалась пукылэмез потэ вал ни, шоръёзо дауръёсысь удмурт коркаос, удмурт эшшо интыос, вот, солэн шуом малпанъёсыз вал ни, вот. И вот со милемыз весь, милемыз булгамдыртэ вал. Ойдолэ Кам дуре, ойдолэ татын лэсьтомы объектъёс. Суредасьёс огшоры холст интые ки улын кыллись арбериосты, коръёсты, изъёсты, куаръёсты уже кутӥзы. Озьы азинтӥськиз этнофутуризмлэн эшшо одӥг ӧрез — ландшафт искусство яке, мукет сямен, ленд-арт. Кылдытэм объектъёсты Алнаш ёрослы кузьмазы. Соосты Кӧльыё Шурма гурт интыысь адӟыны луоз. Нош Ижкаре соослэсь туспуктэмъёссэс вайизы. На удмуртском языке мы знаем, что родник — это означает мужчина и женщина, инь и янь. То есть поэтому у нас изначально была идея поставить две скульптуры, которые были бы как воротами входа в родник. Потом уже была идея сделать родник в виде стрелы. Вот. Символ Алнашского района — стрела, и вода, как бы, она, попадая в стрелу, она стекает по стреле. Этнофутуристический симпозиумъёс, фестивальёс вал ини Алнашын, но таӵеез именно, чтобы, марым, пластика, объёмный пластика или, ну, скульптураос лэсьтыны нырысьсэ со милемлы выль вал. Видеоарт — симпозиумын азинтэм эшшо одӥг ӧр. Аспӧртэм видеосуредъёслэн мур пуштроссы. Кылсярысь, таиз «Кин мон?» юанлы валэктон утча. Таӵе ужъёс нырысь ик адямилэн пуш дуннеезлэсь мифологизэ шараян, валэкто художникъёс. Этнофутуризм быдэс дуннеын вӧлмыны кутскиз 1990-тӥ аръёсы. Соку ик этнофутуризмъя бадӟым ужрадъёс ортчытъяны кутскизы. Азинтӥсько соос али но. Кылсярысь, Удмуртиын азьланяз суредасьёс нош ик пумиськыны дасясько. Табере Вавож ёросын ни. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.